الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ӏилма Ӏамо гена валарна хӀун дан деза? Ӏилма Ӏамош гена вала, иза хӀора дийнахь къа а хьоьгуш, хӀора дийнахь хьалха дӀаволалуш волчу толибо, студенто Ӏамо дезаш долу Ӏилма Ӏамо деза цо. Хьо нагахь санна Ӏамо дезаш долчунна тӀехула а иккхина, доцу цхьа даккхий жайнаш хьа а эцна, дӀаволалахь, я цигара Ӏилма а хир дац хьуна, я Ӏамо дӀадолийнарг доцуш вуьсур ву хьо. ХӀунда аьлча Ӏилма иза хьалаволу ламе санна, цхьацца ког боккхуш хьалаваха везаш ву цигахь. Цундела Ӏилман тӀера Ӏамо дӀаволавелча дуьххьара мотт Ӏамо беза. Хуьлийла и байна ядайк, хуьлийла и нашиин, хуьлийла и мединский, хуьлийла и любой кхин курс. Ӏамо дӀаволавеллехьа, цхьацца курс йоккхуш дӀачекхволу хьо. Хьо чекхваьлча цул тӀаьхьа доьшуш долу дуьххьара жайнаш доьшу. ТӀаккха Ӏакъидатехь, фикъхӀангахь, тафсирехь, хьадисангахь. Иза хӀора хьехархочунгара тайп-тайпана хуьлу цунна методе, цунна манхӀаже хьаьжжина хуьлу иза. Коьртаниг, главный, цо дӀабуьйлуш болу студенташна вахьйиллина манхӀаж хилчхьана. Иштта хьал ду. ТӀаккха советаш лахьара аш Ӏилма Ӏамо гӀертачунна. ХӀун дан деза? ХӀун дан деза? ХӀун дан ца деза? ХӀун дича дика хир ду? Ӏилма Ӏамо дӀаволучу совет, иза ша Ӏамош долу Ӏилма Делан дуьхьа цо Ӏамадар, ихлас хилар цунна оцу Ӏилман тӀехь. Нахана гергахьа къовсавалархьама доцуш. ТӀаккха لا ليصرف الناس، يعني ليصرف وجوه الناس إليه. Шена тӀе нах берзорхьама доцуш. ТӀаккха ليباهي به العلماء, Ӏелим нахана хьалхахь къовсаваларна а доцуш, царна хьалхахь куралла ярна а доцуш. وليجادل به السفهاء, я кхетам боцу нахаца къийсаваларна а доцуш, иштта хила дезаш дац Ӏилма Ӏаморан Ӏалашонаш. Иза а доцуш, нийят цӀена хила деза цо Делан дуьхьа Ӏамадар, хӀунда аьлча Ӏилма Ӏамадар иза Ӏибадат ду иза. Иза деза Ӏибадат ду иза, цунна дозалла Ибн Къаййимо хьахдо Мифтахьу дари саӀада аьлла долу жайни чохь. 143 агӀо хьахайо цо Ӏилман дозалла дуьйцуш. ТӀаккха цунах билгалдолу вайн Ӏилма деза хилар. Ӏилма Ӏибадат ду иза. Вайн цхьаболу салафаш олуш хилла, баккъалла а буьйсанна Ӏилманах цхьа дакъа Ӏамош Ӏар дукха ма деза суна, йолу буьйса Ӏамал-Ӏибадатца денъечул аьлла. ТӀаккха цундела Ӏилма деза ду, хаза нехан санна: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات», боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Шух ийман диллинарш а, Ӏилма делларш а, уьш даржанашкахь совбохур бу ша боху. Цхьана даржехь дац, даражат. ТӀаккха иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة», аьлла. Ша араваьлларг, أو كما قال عليه الصلاة والسلام, ша араваьлларг Ӏилма лохуш, АллахӀ Дала цунна Ӏилма Ӏаморан некъ, цунна ялсамане боьду некъ атта бийр бу. Иштта Ӏилма лохуш волчу стаганна маликаша шен тӀемаш вахьадохку цунна, цо деш долчу хӀуманна реза хуьлуш. ТӀаккха Ӏилма Ӏама а дина, и дӀахьеха волавелча, цунах хуьлуш инзаре пайда бу, цунна шена хилла ца Ӏаш, кхечу нахана пайда бо цо, дуьнен тӀехь дикалла яржош верг хуьлу иза. Хьо тӀехволучу хенахь массо а хӀумано хьуна гечдар доьху ур-атталла хи чу чӀераш тӀехь. Хьайгара хьайна пайда хилла ца Ӏа хьо, нахана пайда бо ахь, хьайн гондахьчарна, хьайн гергарчарна, хьайна бевзаш боцучарна нахана массарна пайда хуьлу хьох. ДогӀа санна хуьлу хьо, миччахь вахьадиъча а пайда хуьлуш. Цундела Ӏилма Ӏамор стеган Ӏалашо цӀена хила еза, Ӏалашо иштта хила еза, шегара жахӀлал дӀаяккха а, тӀаккха элчан суннат довза а, Дала бохург довза а, нахера жахӀлал дӀаяккха а нийятца Ӏамо дезаш ду Ӏилма стага. Къийсавалархьама, ша цхьаъ хилархьама, ша цхьаъ лакхавалархьама, иштта хила дезаш дац. Иштта цо и Ӏилма Ӏамадахь, АллахӀ лардойла вай, цо хьегна долу къа мича гӀур ду, жоьжахати чу гӀур ду иза. Къематдийнахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала эр ду, Ӏилма Ӏамийна болчу нахе, тӀаккха Къуръан доьшуш болу нах аьлла дина, Ӏилма Ӏамийна долу нах аьлла. Хьан хӀунда Ӏамийра иза аьлча, цо эр ду, хьан дуьхьа Ӏамийра, я АллахӀ, аьлла. АллахӀа эр ду, сан дуьхьа ца Ӏамийра, хьо Ӏалим ву алийтархьама элира ахь, Ӏамийра ахь наха ала элира хьуна аьлла. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела ният даима, стаг шен ният цӀандеш хила везаш ву, мелхе телхича а юханехь, Деле воьрзуш, тоба деш. Дан дезарг хӀун ду аьлча, дан дезарг Ӏилма Ӏамадар, вахьдиллина долу Ӏилма, хӀора дӀаволалуш волчу дешархочун, студентан и Ӏамадар къахьоьгуш. Ахь дӀавоьдуш дуьйниг хьо къа а хьоьгуш дӀаводахь, хьох пайда хир бу нахана. Ахь дӀавоьдуш дуьйниг хьо къа а хьоьгуш дӀа ца водахь, хьуна хьайна а пайда хир бац, нахана тем более хир бац. Къахьегар кӀезиг долу нах, цаьргах, цунах царах хӀун хуьлу хан йолу, цул тӀаьхьа Ӏилма а доцуш наха, цара хан яьккхинера аьлла, цара Ӏелим нах бо. Хан дӀаяларца Египтехь, Мединатехь кхечу нах хуьлуш вац Ӏелимтаг. Ӏелимтаг дешарца хуьлуш ву. Ша чохь ме и вацахь, шен юьртахь цхьаьна тӀелелаш ме и вацахь, цо дешарца хуьлуш ду иза. Цо Ӏилман тӀехь къахьегарца хуьлуш ву Ӏелимтаг. АллахӀа бохуш дерг, и кхочушдарца хуьлуш ву иза. Кхетам нийса хиларца хуьлуш ву Ӏелимтаг. Хан яккхарца хуьлуш вац. Хан яккхар дика ду Ӏелим нахана хьалха ваха хуьуш, муха Ӏилма Ӏама а деш къахьоьгуш. Иштта хӀун дан ца деза аьлча, дан ца дезарг хьан ду, Ӏилмах хьо юхаветташ волу хӀуманаш Ӏаддита дезахь, муьлхха хӀума хьо Ӏилманах юхатухуш валахь, хуьлийла и накъостий. Хьо цхьанхьа кхойкхуш даима, цига кхойкхуш, вукхунахь кхойкхуш, хьо Ӏилманах дӀахьийзош валахь, собар дан деза. ХӀан-хӀа, сан йиш яц, Ӏилман тӀехь ву. ТӀаккха Ӏилманах хьо дӀахьовзош волу хӀуманах генавала веза хьо. Иштта цхьа вопрос хьала а айдина, до цхьа молодёжь хуьлу кхинца, Ӏилма Ӏамо дӀабуьйлуш хуьлу, ши элп тӀекӀалдилла деша хууш ца хуьлу, и деша хууш дерг гӀалат царна доьшуш хуьлу, я и доьшуш дерг нийса кхеташ ца хуьлу. Цхьа вопрос хьала айдеш, так, цхьа вопрос, хала вопрос, даже Ӏелим наха Ӏаддитина долу вопрос, цхьа инзаре яккхий теманаш, такфираш, цхьа къан теманаш хьала а йой, цу тӀехь вуй до пхи-ялх шарахь цу тӀехь эрна хан йой цара, и вопрос ца кхеташ пхи-ялх шарахь. ХӀунда аьлча ша долу Ӏилма уьш вовшах хӀоттаделла ду. Взаимосвязанно ду долу Ӏилма. Хьо ша дерг Ӏамош дӀавахчий бай хьуна кхета атта ца хуьлу хьуна кхидолу вопросаш а. ТӀаккха йолу хан цу тӀехь йой цара. Шайн коьрта долуш долу Ӏилма дӀахаьттича фикъхӀангахь хууш хӀума ца хуьлу, нахьвангахь хууш хӀума ца хуьлу, хьадисангахь хууш хӀума ца хуьлу. Долу церан Ӏилма мила хуьлу, цхьа вопрос хуьлу-кх. Иза а нийса кхетта ца хуьлу. Цу тӀехь хан йой. Иштта болчу наха дӀахӀоттавалар генавала веза. Иштта болчу наха цхьаьна охьахиъна ца веза. Иштта цара лелош долу хӀуманна тӀе а хиъна Ӏа а ца веза. ХӀунда аьлча хьо иштта Ӏахь цхьа а абсолютно пайда хир бац хьоьх. Тахана эцу нахах ма ца хиллара. Абсолютно цхьа пайда бац царах хьан хуьлуш. Я шайна а ца хилла царна, я нахана ца хилла царна, я нах ширкаш чуьра арабахар, нахана тавхьид йийцар да дац церан. Цундела Ӏилма Ӏамош волу стаг ша дӀасахьийзор волчу хӀуманах Ӏадда а, цхьа теманаш Ӏаддита деза, цкъа ша Ӏилма Ӏамийна кхиъна валлалц. Цул тӀаьхьа стагана шена хуур ду, мичахь ша къамел дан деза, хӀун ала деза, хӀун ала ца деза, муьлха тема нахана йийца еза, муьлханиг йийца ца еза, юьйцуш елахь муха йийца еза, хӀун дан деза, Ӏелим нахаца дагавалар, мичахь хьаьнца дагавалар, муьлха Ӏелим стаге ладогӀар, муьлха Ӏелим стаге мичахь муьлха Ӏилма схьаэцар. ХӀора Ӏелим стаг схьакъаьстина хуьлу шен цхьана Ӏилмангахь, цхьаверг мухьаддис, цхьаверг муфассир, цхьаверг усули, цхьаверг лугӀави, цхьаверг нахьви. Цундела къахьегар ду-кх, и уггар коьртаниг къахьегар, хаза Ӏелим нахаца, хаза нийса болу тӀуллабул Ӏилмашца дага а волуш, шен некъ дӀабахьар, хаза шена хьоьхуш волчу стаге Ӏилма схьа а оьцуш. ГӀиллакх, коьртаниг гӀиллакх шен Ӏилманца а гӀиллакх хила деза, Ӏелим нахаца а хила деза, шена хьоьхуш волчунца а хила деза и гӀиллакх, и гӀиллакх лардеш. ДӀаводахь, цунах Дала пайда бийр бу, цунна пайда хир бу, Дала Ӏилма лур ду цунна. И Ӏилма нийса долу Ӏилма лур ду цунна.